Masmavi 3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Beklediğiniz bayram baklavası videom hazır. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlere baklava hakkında A'dan Z'ye bu videomda her şeyi bulabileceksiniz. Hemen başlıyorum, iyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: yarım su bardağı su, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Hemen belirtmek isterim, birçok ayrıntıyı anlatacağım. Lütfen atlamadan izleyin. Bir tane yumurta, bir yemek kaşığı dolusu yoğurt. Gördüğünüz gibi çok da sulu değildi, biraz katıydı. Hemen belirtmek isterim, ben hamuru akşamdan yoğuruyorum. Videomun devamında detayları tekrar anlatacağım. Bir fiske tuz, bir yemek kaşığı limon suyu. Sirke de kullanabilirsiniz ama ben limon suyu tercih ediyorum. Bir çay kaşığının ucu kadar kabartma tozu. Çok dikkatli olun, gördüğünüz kadar, yani çok fazla eklemeyin. Şimdi bütün malzemeleri iyice karıştırıp bağlayalım. Bakın tek bir sıvı haline geldi. Bütün hepsi birleşti. Şimdi unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Toplam un miktarımız 3, maksimum 3,5 su bardağı kadar. Kaşıkla kabaca bir toparlıyorum gördüğünüz gibi. Tekrar yanımdaki 3 su bardağını ekledim. Kenarda 1 su bardağı daha var. Onu da böyle ufak ufak ekleyerek hamuru yoğuruyorum. İlk önce kasenin içinde bir hamuru topladım. Daha sonra da tezgaha aldım. Siz izlerken sevgili arkadaşlarım hemen belirteyim. Hamuru akşamdan yoğurmanızı tavsiye ederim. Vaktiniz yoksa sabah yoğurun, ikindi vakitleri açmaya başlayın. Yani 6 saat dinlenmesi yeterli. Ben akşamdan hazırlıyorum. Ertesi gün sabah kalkınca baklava hamuru harika oluyor. Açmaya başlıyorum. Şöyle bir kabaca toparlayın ve tezgaha alıp tezgahta bir 5 dakika yoğurun. Çünkü baklava hamuru iyi yoğrulursa çok da güzel açarsınız. Bakın sevgili arkadaşlarım, tezgahta 5 dakika yoğurdum. Pürüzsüz, orta yumuşaklıkta. Şöyle hem fıstık gibi diyorum. Biliyorsunuz güzel hamur yoğurursak öyle diyoruz. Hem de böyle sakız gibi kıvamı var. Bakar mısınız? Sanki mayalı hamur. Elimin altındaki mayalı hamur gibi böyle çok güzel bir kıvama geldi. Dikkatinizi çekerim. Bu şekilde yoğurun. Yoğurması çok zevkli. Hamurunuz harika. 5 dakika yoğurdum. Nefis bir baklava hamurumuz hazır. Şimdi yoğurduktan sonra yumuşaklığını da görüyorsunuz. Hiç beklemeden bezeleri alalım. Ben bezeleri gram olarak da ölçtüm. Her bir beze 75 ile 80 gram arası gidip geldim. 75 gram diyelim. Küçük bezeler alarak onları bezeleyerek hazırlıyorum. Bunların hepsini aynı anda yapın. Mesela hemen yoğurun, bezeleri alın. Bolca mısır nişastasına bulayarak bir tepsiye diziyorum. Siz açabilirim diyorsanız 100-150 gramlık beze alın ama ben küçük aldım. Bunlar bile 80 santim açacağım biraz sonra. Ve bütün hamurdan bezeleri alıp mısır nişastasına boş yeri kalmayacak şekilde bulayarak hazırlıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, tüm bezeleri aldık. Toplam beze sayım sanırım 14'tü ama tekrar sayacağım. Bezelerimizi böyle hazırladıktan sonra üzerini kapatalım. Akşamdan yaptığım için sabaha kadar tezgahta dinlensin. Sabah yoğurursanız öğleden sonraya kadar tezgahta böyle yüzeyi kapalı bir şekilde bekletin. Yine bezeleri yoğurduğunuz anda tereyağımızı da hazırlayalım. 250 gram tereyağımızı ocakta eritelim. Bu ne demek? Suyunu alacağız. Yani tereyağın suyunu alıp hazırlıyoruz. Sade yağ yapmamız lazım. Yoksa baklavanın üzerinde leke leke olur. Yanar. Tadı güzel olmaz. Önce eritin. Böyle bir köpürecek. Sonra köpüğü gidecek. Berrak bir hal alacak. Yani ayranıyla yağ birbirinden ayrılmış olacak. Bir taşım kaynatıp güzelce süzelim. İsterseniz bunu bir tülbentten de süzebilirsiniz. Bakın sevgili arkadaşlarım, şu görmüş olduğunuz tereyağın ayranı diyoruz biz buna. Bunu kenara alın, bunu yemeğinize kullanın, çöpe dökmenize gerek yok. Altında saf eritilmiş sade yağımız hazır. Bunu baklavamız bitince yüzeyine gezdireceğiz. Hiç ayranı yok, çok da güzel kızartacak. Ve ertesi gün görüyorsunuz sabah oldu. Bezelerimiz hazır. Açmak için nişasta kullanacağız. 1,5 su bardağı kadar. Ve iç harcımız için de 1-1,5 su bardağı kadar iri kıyılmış cevizimiz var.
Şerbetimiz için gerekli malzemeler: 4 su bardağı şeker, 5 su bardağı arıtılmış su, yani kireçsiz suyumuzu ekleyelim. Bir dilim de limon ekleyerek ocağa alalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra orta derece diye bir kısın ve bu şekilde kaynasın. Çok çılgınca değil de bu şekilde, çok da yavaş kaynamasın. 10 dakika kaynatalım. 10 dakika güzelce ağzı açık bir şekilde kaynasın. Şöyle test yapabilirsiniz. Bir tabağın üzerine biraz şerbet dökün. Elinizi batırın. O tırnağınızın orada damla bu şekilde kalacak. Yani damla düşmesin yere. Kıvamı gelmiş demektir. Ve işaret parmağınızla şöyle elinizin arasında bir tutun. Kaygan bir şerbet olacak. Kıvamı tam istediğimiz gibi demektir. Şerbetin püf noktasını da anlattım. Kenara ılınmaya alalım. Ve baklavaları açmaya başlıyorum. Biraz mısır nişastası tezgaha alıyorum. Bu arada lütfen dikkat edin. Bakın sevgili arkadaşlarım, hamur o kadar güzel ki birkaç dokunuşta 35-40 santim açıyorum. Bakın, oklavayı değdiğiniz anda gider bu. İşte neden böyle? Akşam yoğurduk, tezgahta 5 dakika yoğurduk. Şimdi baklava yapmak hiç de öyle. Mesela ben birazcık sizlerden gelen yorumlara da dikkat ettim. Diyorsunuz herkes baklava tarifi veriyor, işte çıtır çıtır şöyle de böyle de. Ama bir hamuru yoğurup beze alıp hemen açarsanız mümkün değil açılması. Yani mümkün değil. Bunlar minik detaylar. Tabii ki bunları anlatmak, bunları bilmek, sağlıklı bir tarif vermek çok önemli benim için. Bakın sevgili arkadaşlarım, bir tane 75 gramlık bezeyi tam neredeyse 80-85 santim çapında açtım. Hemen size inceliğini gösteriyorum. Tülbent gibi yırtılmadan şahane bir şekilde açıldı. Hemen şekil vermeye başlıyorum. Açmış olduğum bezeyi bir rulet yardımıyla 4 eşit parçaya bölüyorum. Ben bugün sizlere 3 farklı baklava katlama göstereceğim. Siz hangisini beğeniyorsanız onu uygulayabilirsiniz. Bu ilk şeklimiz. Görmüş olduğunuz gibi kestiğimiz bezeyi bir tanesini alalım. Ortaya doğru çekiştirip 2 kulağını üst üste getirelim. Cevizi ekleyip güzelce, böyle çok sıkı sarmayın. Biraz gevşekçe sarın ki pişme esnasında böyle güzel pişsin. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu benim favori baklava şeklimdir. Çok severim. Tekrar gösteriyorum, gözünüzden kaçmış olabilir diye. Yine cevizi ekledim. Ucundan başlayarak kenarlarını da cevizler dışına düşmesin diye sararak bitiriyorum. Çok pratiktir, çok da güzel, porsiyonluk, şahane bir şekildir. Bir diğer şeklimiz, bu şekilde yine baklavayı açtım. Yufkamızı 4 eşit parçaya böldüm. Şöyle ortaya doğru dört bir tarafından büzelim. Bir tarafını ortaya katlayalım. Oraya cevizimizi ekleyip diğer 3 kulağını da onun üzerine kapatarak bitirelim. Bu da çok güzel, çok fantastik duran bir görüntü. Bakın, yani yufkanızı ne kadar ince açarsanız baklavaların şekli de dantel gibi o kadar güzel olur. Yine tekrar gösteriyorum, gözünüzden kaçmış olabilir diye. Bu da çok güzel bir şekildir. İsterseniz de bunu yapabilirsiniz. İşte tekrar sevgili arkadaşlarım, şimdi bir yufka açacağım. Bunu açarken de dikkat etmenizi istiyorum ve birkaç püf noktası anlatıyorum. Baklava yufkasını açarken ilk başta nişastayı bol verebilirsiniz. Ama daha sonra nişastada biraz cimri olun. Çok verirseniz yufkanız yırtılabilir. Allah'ın izniyle hamurum, yufkam güzel, bir şey olmaz ama yine de ben söyleyeyim. Balkon veya böyle esen bir yerde baklava açmayın. Her tarafı kapatın. Çünkü baklavalık yufka açma esnasında çok kurur. Bir diğer püf noktamız, kullanacağınız un, arkasını döndürün. Protein oranı en az 11,5 olsun. Yani mümkünse 12'nin üstü. Benim mesela kullandığım 11,5 oranında protein vardı içinde. Protein hamurun yırtılmadan çok kolay açılabilmesine etki eden bir faktör. Bu da aldığınız her unun böyle kenarında yazar protein oranı. O yüzden proteini yüksek bir unla baklavalık yufkanızı yoğurun. Gördüğünüz gibi yine açtım. Nasıl açtığımı da izlediniz. Şöyle minik de bir şov yapıyorum size.
Çok güzel bir hamur. Çok incecik açabiliyorsunuz. Ben oradan oraya alıp atıyorum yufkayı. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmuyor. Bir diğer şeklimize geçiyorum. Bunu da açtım. Gördüğünüz gibi açmamı dikkatli izlerseniz sizler de kolaylıkla açabilirsiniz. Yine 4 eşit parçaya bölüyorum. Bunu da gül baklava olarak yapıyorum. Parmağımı tam ortasına sabitliyorum. Yufkayı da parmağımın etrafından döndürüyorum. Bu şekilde böyle bir gül formu elde ediyoruz. Tam ortasına birazcık böyle ortası boşsa biraz daha büzüştürün. Ceviz ekleyelim. Kenarlarını da tamamen kapatıp ters çevirelim. Bu da çok güzel görünen, sunumunda çok harika duran bir modeldir. Ben bugün 3 model verdim. Artık size bırakıyorum. Hatta isterseniz tabii klasik model üst üste yaparak da baklavanızı yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Üçüncü şeklimiz de buydu. Bütün baklava yufkalarımı yani bütün hepsini açtım. Çeşit çeşit şekillerini verdim. Tam bir tepsi baklavamızı bitirdim. Şimdi sevgili arkadaşlarım baklavalık her şey bütün şeklini verdik, hazırladık. Biliyorsunuz bir gece öncesinden biz tereyağımızı eritip sade yağ yapmıştık. Çünkü tereyağı öyle alıp da baklavanın üzerine eritip dökerseniz ayranı leke leke yapar. Bakın altında da hiç ayran yoktu. Siz böyle kaldırdığınızda baktınız ki alt kısımda beyaz bir tabaka var. Onu bıçakla sıyırın. Onu alın ama bende yoktu. Dün gece iyi temizlenmiş demek ki. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekleyip ocağa alalım. Ocakta iyice eritelim. Hafif kızgın olsun. Yakmayın ama. Kenara alalım ve bitirmiş olduğumuz baklavaların üzerine kızgın yağımızı güzelce hiç boş yer kalmayacak şekilde dökelim. Bu arada yağ oranı önemlidir. Bu bir baklava sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada diyetli, kaloriydi demeyin. Bu bizim geleneksel bir tatlımız. Yağı boldur, şerbeti boldur. Yani tarifin orijinaline uymak zorundayım. O yüzden lütfen yorum olarak şimdi çok kalori, çok şey demeyin. Eskilerden beri bizim mutfağımızın, kültürümüzün bu güzel bir yemeği tatlısıdır. Ve baklavalarımız bütün yağı döktük. Fırına gitmek için hazır. Bu tarz bir alüminyum tepsiyi en alt rafa verin ve 170 derecede 1 saat pişirmeye bırakalım. En alt rafta pişirin lütfen, yoksa altı pişmez. İşte altı pişmiyor ya, bazı yerlerde doku testi yapamıyorlar. Alt rafta 1 saat 10 dakika 170 derecede pişirdim. Çıtır çıtır çekişe çekişe pişti. Gözünüz fırında olsun. Her ihtimale karşı arada bir bakın. Ve baklavamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmıştı. Alt tabanında hemen göstereceğim size sevgili arkadaşlarım. Yani çok güzel görünüyor gerçekten. Kendim yaptım diye demiyorum. Bütün izleyicilerim, bütün Türk hanımları çok güzel yapar. Baklava gerçekten bir sanat eseri bence. Bakın sevgili arkadaşlarım, altı da nar gibi kızarmıştı. İşte bu az önceki belirttiğim püf noktasından ileri geliyor. Ve bir bekleyin, 5 dakika ilk sıcağı gittikten sonra soğuk ılınmış şerbeti de komple üzerine dökelim. Yani 5-6 dakika bekleyin, baklavalar kaynar olmasın. Ve bütün şerbeti üzerine döktüm. Ben tadını da biliyorum ya, izlerken böyle mutlu oluyorum. Siz de yapıp çok lezzetli bir şey yiyeceksiniz diye. Şerbetini çekmesi için tezgahta bir saat dinlendiriyorum. Ve 1 saatin sonunda komple bütün şerbet çekilmişti yani. Evelallah hepsini çekmiş. Hemen üzerine biraz Antep fıstığıyla dekore ediyorum ve baklavalarımız sunum için hazır. Çok konuştum ya bugün. Habire yutkunuyorum, kusura bakmayın. Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle detaylı size gösteriyorum güzelliklerini. Yani hamurumuzun güzelliği, verdiğimiz şekil, kullandığımız yağ, şerbetimizin detayları çok çok önemliydi. Hepsini anlatmaya çalıştım. Hemen ilk şeklimizi şöyle size göstererek tabağa alıyorum. Bunu bu şekilde katlamıştık. Pişmiş hali de böyle. İkinci şeklimizin pişmiş halini görüyorsunuz. Ve üçüncü şeklimiz gül baklava, pişmiş halini görüyorsunuz. Ve hemen doku testine geçiyorum. Hepsini şöyle bir de yakın yakın göstereyim ki size nasıl göründüklerini piştikten sonra da fark edin. Çıtırtısını dinleyin lütfen. Henüz şerbetini dökeli 1 saat oldu sevgili arkadaşlarım.
Ne bir hamurluk var, ne bir şey var, ne bir bakar mısınız? Bütün şerbet çekilmiş, ona rağmen çok sabit formunda ve çıtır çıtır. Ben kesme anında bilerek susuyorum ki siz o çıtırtıyı dinlemeniz için. Bu da bir diğer şeklimizdi. Biliyorsunuz benim için çok önemlidir doku testi. Tarifime güveniyorum Allah'ın izniyle, o yüzden de doku testinden hiç kaçmam. Bu da gül baklavamız. Yine çıtırtısını dinleyiniz. Bu 1 saat sonra çekilmiş bir videoydu. Ben baklavayı yapınca kardeşlerime dağıttım tabii ki. Övünmek gibi olmasın. Hepsi mesaj attı. Abla böyle bir baklava yemedik biz. Bunu nasıl yaptın diye. Farz edelim ki çok ince açamıyorsunuz. Siz kalın açıyorsunuz. Hiç sorun yok. O kadar lezzetli bir hamur ki baklavanız yine de muazzam olur. Sevgili arkadaşlarım, çok detay anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben çok emek verdim bu videoya. Şimdiden beğenileriniz ve değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yapacak herkese afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.